mat ke appointment ke pitang an ang wai tang an tom pan ke chia tom pan an ke la ke cancel lap nang po lapen isia bang ke ilitum teachers appointment lo lapen ke hala gundagiri lo ahok lo BJP tum la mohon tiso pen lapen anu kapre tom pan ot si la BJP tum gunda kam ke claim la tuliram rong hang si ke toy lo la thuge Himanto Biswa Sarma si ke toy lo tuliram rong hang si ke toy lo Himanto Biswa Sarma si ke toy pu itu chini dia ta ke la non itu FIR le pita arrest redet kente lagem home department ke Himanto Biswa Sarma long sido alang li si home minister kam ke claim la home minister polote lage police tum ke home department long si police tingge dok la po si home minister ke pualing si kroy la si home minister chief minister si la arrest ri pukok la arrest ri pukok pu theke home minister chief minister la itu ma chief minister ning ke hang ke karbia tum ang bong pa je chok pa je theng onang ji pa pi thi onang ji wa kam la tribal la tong bong la pen karbia tong bong ta pa je chok pa je theng onang ji pa je pithi se roi nang ji pa kam si la ke claim la si non arrest de non itu nge demand ke la hello mohon tiso banda arrest masilo bidasing ingleng banda arrest masilo la pen la son tak gunda kam ke claim tum phan an ke arrest lap masilo la pen law ting si prosecute nang ji jail along thap nang ji na hello la pen ke hala non tapat along ke do kache plang arni si sir kep arni Oktober sir kep arni Oriel timung tahadak si tidun lo lapen bang greener kep tuma okopran kai no anta dolang karbia tong bong lapen khasie tong bong bang krip hilo ne pene halata injured do halada kamatha nang ye thela pohelo police atumke karbia tom han pu pusi pulake Meghalaya area lo nang tum dam ri pusi pu halas hidia jo anda hidia jo lapen hala aprang lal Pokoknya Lal Condon ke edamathai Lal Condon rong aki pusipu hala ke edamathai hala ke inglong na tu lage inglong ta lage hat chumang na tu sike dai lo la pen hidia bange lage karbiang long na tu sike dai la hidia bang ta jong si chumang tum apan sok nang perot long le plot ante hala inglong long ta lage ilong le lo ke thek lo alam lo itu malage chumang area pinak lo lage la si police tunge Assam police tunge pulo namri pusi pu la pen Assam police tunge chuma tha thyo bangke ahile ka dogo veta a rifle ka do veta e long bi hu pama Assam police tu mangke katuruk pusi pu along aprek si do tu ahile ta si ot ehla tu mangke hala Meghalaya police tu mangsi la Assam police atum ahile ta ke hon pi pusi pu la son si vi la pupulo tante Assam police tu mang aphan ke Himanto Sarma si than etlo la ke Meghalaya aphan pi etlo nang tum Assam police ke hada ke hile che ot no lo pu etlo la si ala Assam police tine hile on ede lo da athema Meghalaya lo le rok lo te Assam police tine hile ka on ede chiken hala da ke lage ordinary munit pokente la si alang litum hile ta on ede amat alam ke chok che bangke jong si Meghalaya phan piet lo pulatan te karbia to man than de nang chiken te lage piet lo pura non bangge la pugali de karbia to mang than the de hala chumang to mang bang che than thu et lo puke la pot si non elitum ki pudam nang ke ki pudam nang ko kadiman ke la council tum la pen Assam government tum la pen tulirap rong hang tum no ma than serak nang kolobang so a area si hala give and take a vote Meghalaya phan ki pidet lo ma la than pe klar dakhang jang nang serak nang alang litum than the hala election hot vote nang long le det na ka pheri la ma se alang le tum la than the det sita alama bang along le bang ke la ke tuliram rong hang CM atum MLA Rup Singh Teron atum la pen Dor Singh rong hang atum MP Omar Singh tiso atum la long le ke
Meghalaya pan cho Jordan et lo binonge than hai he la po si non than dak nang ji la pen komat si la oriwel timung pan ka pitima hala pan thu ke arrest vek nang ji la pen nep vek nang ji ilitoma demand lo la pen non het arjulong pen ap dip ang bong cuma ngatum aku sok nang ci rodji an ke karbiet pe rod long le pusi pu karbiatum daga cipin lang la pen cuma ngatum daga cipin lang pusi arjulong la so lambang hinodak lo alambang ke nili ke pu ilitung ke pu dona bangke hala asam polis hadak dopo DC dah hadak dopo DC atum la pen asam polis atum alam arjura kam hala karbiatum sita claim nang ji pupelo te ini si tipang tar tun lepo lawason ni tipang tar ke chok se deji la pen along leta yong si Meghalaya pan piet lo pulatan te la ke asam polis ni sedan de puke ilige ahok no ning dok de le asam polis asam Meghalaya pan ke lage karbiang long along leke lage asap ta pi pedet nang ji ha 1951 aning kan kupuson lo ma elitum ka chekroi la Meghalaya Jaintia Hills pen karbiang long pen Khasi Hills pen chekroi hala sorting si donang ji pusi ilitum ke non anta pubom lo APHLC pen ke la pen karbiang ratum an ke la si pubom lo jong si kopini kacingwai na indo pun de la ke ilitum ing sam jin pen si ako chingwai tu nang ji la Khasi kame karbiang bong kame ilitum ga je chok ye theng bange pawede ne la ka che chok ye theng ka pe doji aning ke hang tung ge la ka Assam government tu alang litung pheri ke ilitum autonomous state hang ret na pu cuma ngatum pen jakong long si halatum nang rap dun derra ilitum autonomous state hang ret aja kong du kokra cipilong lok na pu si ka pheri la si ilitum pan cuma ngatum mena pa ji chok naga tu mena pa ji chok la so kam klemver sita ilitum along leke itum chini lo am tereng pen bothar lang soan boksong la pen ha o guri anke la ke Hojai district Nogam district Morigam district pan piet lo sita ilitum daga bangke ing samri lo che chok che theng thedet lo so tak thak se hadak ta che chok che theng thedet nang ji nili ge puin tum te he sita la am tering pen bothalang so la pen boksong la pen o guri anke Hojai Nogam Morigam pan pidet nang ji pu ke ilitum ge la ke ning dok de la ke ilitum che entru vek nang ji la pen halapu Dwar Bagori na tu Malasi la pen Dolamara area rong in Koira Pobak do Karbia rong sai se la anta Nogam de Golaghat district pan si pidet lata ilitum ing samri lo seda la ing samri nang ji mesen lo poleni li pudam kali along le la bang pinang ne itum ji entu vek nang ji la helo ilitum ki punang ji la pen mojong si APHLC ilitum power wang lo te la ke long le tu ke ilitum ji entu lap khang jang la helo la pen la non kai no ke claim tu man tu ge la ke arrest vek ji la ke bidasing ingleng non yok si arrest rate la ke ilitum power wang lo te alang lipan ke arrest po athema alang li la pen mohon kiso to manda la ke arrest vek nak po la ke nai la si la aning ye si lam pon si kang ton kardong to ilitum kijut ang deng lo yo asi